Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham bini khairokma hamzakma pai flya. Amen. Amen. So haina hai zora kaham. Haina hai belai ken opportunity kaham kaitor. Fadi sing ozora kaham no magnang khlai laya. Hallelujah. Dakti ke elamba gananadi kolom kongsanadi notepad gananadi. Hallelujah. Kaitor tini bini kok thai bekesono bless khlaya thangi tomo. Hallelujah. Kaitor tini wahaino tei kaisa stable sono ya pressure na thangi tomo. Tei kaisa position no ya fana thangi tomo. Upgrade khlai tei kaisa level sono tlang thangi tomo. Hallelujah. Hallelujah. Fading ke tini wahaina sing excited ke khonjo kukruk ke tei bukha khulogoi rone haikaba tiarang layana kaitoni kokno chuna ni bagai tei kamsle haika chuna ni bagai kotok ni mala haike hallelujah tini bahaina sing kanai nalayana kaitoni kokno amen amen so dakti ke nini takhok nini bukhok nini gana gini ni nini jati masak rono share clarity borok bahaino ok tini ni soi ketang kok keplai kok no serangane siap manteng te kaitor keplai ngai kaitor ni mungsung sasak klai teng borok bote amo thang zak bodro borok khop zak thang amen hallelujah ka klai ber belai khena kaham te khasrang zak na tinibo tangi hermal sini kaitor sona hamzago bokhibia yakaria amen fading ga sengjotor mukum lainai te Ozorana kaiton thane submit khaira layana. Thank you Lord for your love and grace. Hambai afa nang hamzak mani bagai nang khairok mani bagai nang tuidul mani bagai. Afa tinino ozora kaham oshep kaham abo nang remani lo. Belai tong thogo tangi himale nang tini bosona mag nang khlaya. Tini bodini kok thabe nang koplong khlai nan thangi tongo. Hambai Holy Spirit ni presence ni bagai. Hambai afa bebak arrangements ni bagai. Bebak tin thane submit khlayo kaplai Jesu ni mongbai ke. Amen. Amen. Hallelujah. Fading ke anorok title no khana kaitor khlai manya mungsa phano krwi. Kaitor khlai manya mungsa phano krwi. Amen. Maybe net kisa slow na abun bagay norok ani semene ka ko khorang na khlai tong. Hallelujah fadiseng obah ke no kaitor ni kogno continuously sing thanglayane. Jesek phano kebeng phaiteng ayang phaiseng sing khonjuka kai hol laya ke mokol kai laya soi khunju kukre ka kai tani kok ni bagi sing reading laya amen kai to khlai mai nya mungsa phana krei phiaba question ha ko kaisa sungmung kotor kho obose nang poito da khlai hallelujah kai to khlai mai nya mungsa phana krei sungmung ku kotor kotor sungmung obose nang poito de khlai hallelujah kai to khlai mai nya mungsa phana krei sungmung ni thani obose nang poito de khlai Amen. Amen. Hallelujah. Faidi akai tu ni wana ma singsa rokno sengtini nai layana. Akai tu za khlai man mani asoi kubui God na seng nai layana. Kai tu za khlai mani kai tu za bless khlai mani kai tu za lama phugir mani aborong sengtini sereng layana. Hallelujah. Faidi tini seng elam ba klok layana. 1 King. Hakaba first Habubagra. Chapter 17 no sengtini thang layana. Kai tu tamu prang na nai tini faidi seng nai layana. Hallelujah. Praise the Lord. Kok berubah ke first Habubagra. Hallelujah. Praise the Lord. Chapter 17. Verse 1 ni simi sing tini thang lai nai. Hallelujah. Nadi ozaga Eliza hakba Elia ni bising tui. Kaitor wanama singsa fan funuk mani kaitor ni je tamnai authority no sing or srai ke nogo kaitor ni je tamnai fan abono sing or nogo fadi omorog no sing tini sereng layana te kaitor ni je klaiman mani fan authority wo singbo sakbe dogire layana Eliza hakaba Elia sakbe dogire ma hakena goshu ina ma hakena hin ma hakena fadi tiarda fadi sing jotno klok layana hallelujah tama Elia hnei diari khoroksa tongo bo bugra ahapno hai hnei saka hanisau Elia sabo khoroksa diari prophet okay bo azora ni je Israel ni habubagra ahapno hai hnei saka tamni saka
ang surima Israel ni ketang Kaitor subrayung ni munggui ang nono sawo fainai nokha bisik nei eba bisik tham ni bisingo siari eba watui ang saya sak glai. Hallelujah. Praise the Lord. Tam saka habowa graha hapno fainai bisik ni bisik thamo ani kuktui ongkhori sak ang saya sak jora o hawo pantui thopsap mana glai haikaba watui waglak oba haike habubagra ahapno saikanarka. First King English baike haikaba kokbor baike first habubagra tinini je chapter Old Testament sang tini sirang itong layo. Okay, aba samani yagla hake subrayung Iliano ha hinai saka hani sao. Abo a raja bai kok salai mani yaglo hongkeno Kaitor Iliana tamni saka subrayung Iliana tamni saka oroni kutuldi haka oroni kutuli thangdi salka bai bekhak thangai cherit tuisa ganao khe huijagidi abo Jordan ni tuyo thangai klayo. Hallelujah. Praise the Lord. Prophet Elijah Kaitor zedagi wa awono no sawo te ama haike zedagi izakmani abono raja Ahab bubagra Ahab no samani yagulo baithang subrayung Kaitor haina hai Elijah no lama phunuk phiuka haikaba dagi phiuka nang oroni kutol sidi nang thangdi cheri tisaga na khe thangai huijagi tongidi ni bono saka aro abo Jordan ti yo thangai kalayo nisao. Hallelujah. Jephro sajaga thangdi Elijah tangai hini bosengya hanya hai thanguka Kaitor je direction wa ayang paisingono. Hallelujah. Bojaga cherit tisa hne az tisa ganao bo huijagi tongika. Hallelujah. Yagulo tam saka hake Elijah subrayuni kok khnaka te thangai cheri tisa ganao tongika bo a tisani tui nungkha te phung. Okay, abon sala sikang tongphiro a tisa nono nungjak nai tui rowan verse 4 do habubagra 17 verse 4 te ang nokha tokha borok rok no nono samung tona bagai dagi kha ni sao. Hallelujah. Praise the Lord. Chapter 17. First Habubagra chapter 17. Amen. Hallelujah. Bro Meska tinini chapters nke chapter 17 Habubagra. First Habubagra. Okay? Kaklayo nang naituk man kana. Sengtamu nukha Kaitor haka subrayin Kaitor Iliana saka nang thangdi. Cheri tisagana huijagi tongwidi. Nang tui kangkhe aron tui nyono nangdi. Nini bagi chamung ni bagi hingga ang tok harong no dagiwane bo nono samung tuniriana. Hallelujah. Baksa okok kanai pwa. Wow, ni tong kana. Tomo nini nukongo samung nango hongke Kaitor tok harong no dagiri mano tani tunirigradi bini nukongo samung tok harok se tuniri paine nini nukongo samung. Nung se Poitu de Khlai Kaitor ni Phano bisas de Khlai. Hallelujah. Tension haikaba cinta borok Khlai jago tamno sanai tamno nungna henai phiaba as a prophet Elijah no Kaitor tam saka nang thangdi ara thangi tongidi nung tomur tui kang ga tuisan tuinya nungdi samung ga angni bagai arrange Khlai nai ang tokharok na dagi nai tokhase thangi no samung rei nai henai bono sai khanaraka. Te Elijah akok rono khlawoi te Mungsa kok salia te bo adagi mano khnaka hani sawo hake Elijah subrayung ni kok khnaka te thangi cheri tisaga nao tongika bo atishani tuinungkha te phung burom te sharik burom no tokha borok rok bini bagai awang te muihan refaika hani sawo. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor ni dagi mau bo tongka tamukha samung pungobo sarigobo available hani sao
mui han bai si kothok kuk samung se bini bagai atoka kaitor bai dagi jagma bai ke dagi mano khnawi tokha rok se Elia ni bagai samung tuni mar phayu hallelujah praise the Lord khasrang di tong thok di nini nukhungo mungsa pan krei hene nang tawana jagdi nung poito da khlai sadi kaitor ni nukhungo samung arrange khlai ri mano hone nung poito da khlai sadi kaitor ni nukhungo supungui ri mano hone nung poito da khlai sadi kaitor joto ni langmo nangmani joto supply bo a supply ni thari wo lokhlai ri mano nung poito da khlai abosik sungmung kotor hngke tini Elia poitu khlai kya kaitor dagima thayo thangka tamungkha tui nungjanai no bo a tuisani nungkha chamung ke kaitor rnai hni go sijagba baithang kaitor phong sari bini bagai chamung arrange khlai rei tong hallelujah praise the Lord bunona hamjago chini kaitor suno belaika hamjago bo phale busana maisari atonnai ba desek pan sungsani bo pa haimyangde haipan busana maisaro wo busana naikolo busana hamjago a sungsani hamya bo phase asake busana hamjakna ronghuke jongno sanamne chini kaitor bo sungno busak hamjak nang saiman chidi tabo hallelujah tomungno nang masayangui tongke nang tomungno kaitorna asawi tongke nangke bo tokharong daginai ni thani chamung tuni rei dihnai tokharo kokma khranai te nini bagai chamung tuni 파이나이 아멘 할렐루야 카클라이너 마네이 똥나 야사그이 똥 리시브 클라이 똥 따이더니 꽁 아멘 할렐루야 하게 따몬카 따몬케 살기샤 라이케 와트이 파야니 바그이 티샤라니 탕카니서 제또 카이토르스 엘레네 비신디 사갓 와트이 파야 비니 보콕도 영카야 싹조라네 So wati phaidi hini Elia ne bokukti ongkhoriya ko wati phailia tuisaro ko ranai thangbai kya Hallelujah next verse 8 afro sobrayung Elia no saka haketabuk Sidon ni ganawo serepet nei kamiyung go thangdi te aro tongui di ang aro tongnai randi zikma khoroksano nono sarana bagai dagi kha ni sao Hallelujah Praise the Lord. Kerika ataba azaga tuirungna ni sep kerika kaitor bai thangda yuka tabu keneng se repet haka sarepet ni kaisa thai tongo ara thangdi obo kogro isijak do English bai norok tesa bom sarai sirang nam busungi English Bible verse khologi naidi Hallelujah angor je as it is sijak abno bujina bagai sawi thangnai ara thangya kabiyungo ara randije khoraksa tongo bini bisingte neng samung masawane thangdi hine haina hai 사부노 엘리야나 다기 우카 카이토 할렐루야 praise the Lord so 엘리야 클라이 사케노 카이토니 코는 이 니고시우카 테 카이토 다기 번에 아타요 버탕우카 할렐루야 praise the Lord 하케 엘리야 세레페라 탕카 보 아카미용니 누가르 코토르 가나오 소구이 케노 보 란디즈 커럭사노 볼 투무이 똥마 누구이캬 아보 기샤뜨이 아나 기샤뜨이 nung zaknai ro phaigradi hinai bo aran di zakmano saka kaitor dagima haken bo athayo thangka thangai kaitor je saka ran di zakmani bisingdi ning samong masaon same aran di zakma bo thangai malaikha tei thangai malaikha angkeno rang di zakmano saka ano kisa tei khano jabagiradi tangi male Elia belai tei kangjak atui san tei ranai thangmani bag hallelujah bo tui sani kya ni sao 야굴로 따문카 뭐 뜨이나 하나 흔의 탕카 뭐 보노 링허르 피리 하이 흔의 사카 기샤 아왕보 아니 바그이 뚜부자디 하이카마 사몽 아니 만토보 기샤 뚜부자디 뜨이니 러기 사몽보 뚜자디 흔의 아란디 적마노 뭐 하이니 하이 링 피리 사페카 하니 사오 할렐루야 아란디 적마 하이 흔의 사카 앙니니 수브라용 카이토니 뭉구이 스마이 땅의 사오 아니 너고 사나 마이 Phano Kwrwi Tugo moida mosong sate olive thok thop sano tong siu ang oro phaima khe kisa bol tlangoi moida kisano shere ang salabai sawana hni se abo chini pai thak ni samung ngnai te ani sajlai bai ang theinai hni saka Elia je randizigno thangi tui sanika tei tuini yaglo samung sanika a randizigni obostha baba hainai dio jaga
tongmasa mai tamna moida mosom sa lepsa ka drop hallelujah logi olive thokisi sa tongo so theinani slai sakang pai thakni samung borokni a pai thakni samung no sanani bagai bol thomna phaija jamase a bol thoma jorano Elia bai malaka Elia bana tei khanno phaigra di ani banta awang tu phaide ni a randi jigno saka pheba randi jik tam saka nini je subrain kaitoni munguja ang smai tangi sawo ani nukhungo moida mosom salo tongsiwo o mosom sanono serei sanan ne ang bol thomna phaimani te olive thok kisi sa tongo abono shere seng pai thakni samong ani sajla bai ke sawoi theilai sinai hnei sengwan sugui tongo hnei bono sai khnaraka borongni nukhungni dukhoni kok te borongni langmani dukhoni kok hallelujah tamung khayagulo Elia bono hai hini saka takiridi thangi nung sama hai khlaidi tamuke awang lepsa busate ke sanamai anor phaigradi aboni ulo ke nini bagai te nuslani bagai sanamdi a kogno khanamani yagulo phano Elia tam saka ঠিক আছে ting tongo aba haino nung khlaidi hai phano norok a kisi sano sanani slai sekangna ani bantobo lepsa sanandi a lepsa no puila anasar phaigradi nei Elia aran dijak mana saka Hallelujah. Praise the Lord. Haketa mungkha oro sengnai len phaidi. Subrayung Israeli Kaitor hai hini sawo subrayung hawa watei rohoria sak a moidani tukno buksa engreglak te thok sisibo ranglak aran dijik diari Elia bono sama tuino thangai khlaikha te sal kabang mani bagai borokni samung thugui se bara tongkha Elia bising tei subrayung kok rematino atuk buksa bo englia te thok tongma ranlia ni sau hallelujah praise the Lord nogo moida mosom sase thaipano kaito ni diari prophet dagi mani kokno bokhanaka ani bagise lepsa puila sanami tugradi angsai nagrana aba hakino bo lepsa puila Elia ni bagai sanamoi Elia na sar phakya tei khanra phakya hallelujah praise the Lord pia ba poitu banya bo Elia na sar phaimani bai Elia na khanra phaini bai tamungkha boroni a moida tolmani tuk tas thaklia moida bai aje boron olive oil ni thok abo rasa lanlia hallelujah praise the Lord so abuni bagani excitement engjaknai tamo jaga sini srengjaknai tamo nini nukhungo maybe moida mosom sa haikaba mairo mosom sapana engkhana but tini obahai position upon nang klaijak engna khasrangdi abonono supungui abonono alaida ke paya jake kaitono sari toni mano amen hallelujah Elia aran dijek mana saka ano supuila lepsa sar phagradi kaitoni diari hakab manena kaito diarin saro mana kaito no saro a kaito ni diar no poya lepsa sar mani bai ran dijek mani nukhungo moida pasapailia thok rasa randia hallelujah praise the Lord tomung no nangbo haino kaito ni phasingono nini sakno bedegeru honke nang bono poito khlai honke nini nukhungo obap anglak nini nukhungo mairum thaglak nini nukhungo mungsani obap anglak alai da simi kopulongnai phiaba nang poito da khlai or tege sa srangjak nai tongo a kisisa ni bisingono kaito no yaparka no sikisa means Elia no prophet no yaparka means kaito no yaparka kaito no diari same nung a kisisa nini thani je tongmani abono no kaito ni thani wo khaksa yafardi tangi hmale Kaitor permission nango nung je bono poito da khlai bo abo saimana nango nung je bini bisinte hamari yasagna da musung hako Kaitor hamari khlai tung hne nungke I hne goda goshi a goshi muni mari a randi je phunuka nungle phunuknani bagi ready da hallelujah praise the Lord 사부님 밖에 카스랑 리테 카똥통디 땅이 흰말에 제프루 까이토는 야파로 앞으로 모럭 어밥 응야
Hallelujah. Praise the Lord. Zepro Kaitor tani submit klayo afro borok oba apnya alai da sangu tebo piaba nang poito tamuno klayo hungke o randi zagma hai randi zagma ni mosom sase moida tongo a mosom sano yes a mosom sano busalabai paithagni samung sai thisinai hni wan sugui tongma zora wono Elia sokpakya tei a Elia tam saka zora puida anos lepsa sar phagiradi a kisani bisingono hake a sama haino boklaikya Elia no puila sar phakya kaitoni prophet kaitoni diari no puila sar phakya tamungka boroni moida tuk ras ran liya boroni a olive oil thok sisi ras ran liya alai dake kuplong ngi mangsa tongsibo borobo sasini sai abono pairi saman liya tangai kaiton thani submit khaimani bagai tangai kaiton thani ya pharmani bagai tangai kaiton poitu khlaimani bagai nungmo tai kaiton poitu kada khlai nungmo kaiton submit kada khlai nungmo kaiton thani yada ya phar question प्रश्न बुदो कतर को अबसे नों काइतनो पोइतो दा खलाय आनी करे आं सुग्या आं सिया आं तस थैना क्या आबा के नों उरुमुरु तांगदि हाकेबा टेंशन ता नांजाकदि गथां काइतर बेबागोनो अरेन्ज खलाय सारि मानो हालेलुया जों थासिङो पुइलाव नखा एलिया बजागा Atisha rokonganawo huijagi tongima zorawo tuikebo tishani nanka samungbo to sana nangle kaitor tokha rokno so dagiwo thani Elia na thangai mai tamle samung tunridi muihan tunridi hallelujah tokha se Elia na tlangi sareyo asamung kaham tokha se muihan tlangi Elia na sareyo tangai kaitor dagi bani bagai nung bahaino tomung obahai pesok laijak yang thanani mungsa pes kirkya even taw curfew ni bagai yang thangme manya stop ungjak nung income bodong jak kri bebak ran sajak aba high position upon nang klaijak ndi hypano saimandi kaitor no alai dake sari mano alai dake ozora bono ya pressure mano piaba kaishana sengmong nang poito de klai kaitor no piaba kaishana sengmong nang poito de klai kaitor no Hallelujah. Nung tomono bishas khlayo, nung tomono poito khlayo. Yes, kaitor khlai mano hone nung tomono goshu hunke all situation hamya belai kena tough haika belai kena oroi poroi zora phano muthubjak zora phano kaito nini bage lama phiogire nai haike nung alai dakha tongi manai phiaba sungmung kaishano nung kaito no poito da khlai bo khlai mano hone nung bishas da khlai bo nini nu kong ya phari ri man hone nung bishas da khlai Amen. Hallelujah. Praise the Lord. 바이탕의 사무사 신하의 흔의 뜨거 모섬사세 모이다 동고 안 모이다서 나볼릉의 탕바키야 가이터 너야 파르마니 바기 가이터니 보럭 너 사르마니 바기 할렐루야 톡시시 라니스 탕가 아보사 알라이다 고플롱망성의 동시오 Amen. Hallelujah. Next part is nailen tam sujak tong sal kisha ulo kheno randijak mani bosala hamya kalaikya te hamya barika uloke bothuikya bo iliana hai hini saka o kaitoni borok nung ano tamo khlailang nung ba oro tamo kaiton no ani sumsok no muitu khlai renate ani angsal no thirina da phaiklang Nuslana anorudi hene Ilia saka bo asraino randijak mani yakni nakha te bo tongmani kusukni khotolo tlangai bon thuyamo mokholoi reikha hake bo sotoni hai hne surika hosubrayungani kaitor nung tamongai orandijak no obahai khairokma singsa samung khlailang bo ano naina nugma bagai busukse khairokma koplong tabuk nung Busalano Botarka, Haida, Hake Elia Asraini Sakawo, Whiteham, Botok, Ungi, Haihni Shurika, O Subrayung, Ani Kaitor, O Saraino Motang Zafidi, Subrayung, Eliani, Surimana Kanaka, Asrai, Haino Hai, Rangmas Hosaka, Te Gatang Ungfika. Elia Kusukni Kotolni Tubui, Asraino, Hani Kotolo, Bumani arot langai tangka te hai hni saka nasikdi nasla thangpika aran rijek iliana hai hni saka tabuk ang sawi mankha nang kaitoni borokno te soino subrayung nini khukti kok sawo wow hallelujah praise the Lord
Tamungka aba hayasuk alai dangi tongma zorawo no randijak mani busala thei thangka hani saw. Te bo complain ro phaike elia no bahaike nungba ano mahai khlailang tangei obahai tini ani angsala thainyani nang hani jefro complain khlai paikya haike jefro obahai ke ap situation sok paikya tam khlaike elia achai no bamoi bini atongmani khotor kusu kogotlangai Kaitor no saka o Kaitor bonam muthang pidi o Kaitor nung bonam kathang khlai pidi serai thei thangjakse haini hai kathang e basa pika hallelujah te randijak kathang je Kaitor phangana abono bokkaham kino saimanka amen Hallelujah. Same. Nini life nini nukungo abahai theimuro muro aga thei thangja abahai pano position klaija ngra siteng but nini nukungni pano mungsa sik borok pano tamlai gthei pano ngi tongra siteng nang saimandi tomun a borok nang suku nini life ngangke Kaitor a gthei bo kathang khlai rnani phan tongo but prosto kotor ko obose nang Poitu de khlai Kaitor khlai manya mungsa pano krei but nungse Poitu ro khlai Kaitor musungke gtheinyo muthangi mano Kaitor musungke atugni mosom sa moidano no alaida khlai ri mano thok sisino krei ran sajak no kuplong khemang toni mano hallelujah praise the Lord samung krei jara thok harok ni bisingtibo samung tunri Kaitor sari mano amen nungse Poitu ro khlai hallelujah praise the Lord nungse Poitu ro khlai nungse Kaitor thani bishas ta khlai Kaitor musungke bebak no khlai man amen hallelujah naidi tini kwbang borok o kogrong khnawoi thutam faltu kok biani oro kerang kothama saitong ni saiman but obo kubui kok ngi manu nung tini obono belai khno klaisa thutam nang nungya hani tongmano but salsa nung obo hai jora phayana jotno Jesus Christ nan buskang yasko masungana hallelujah phiaba adino nung belai leida ngi thangna obose tangi himala naidi jora tongsane Jesus Christ no bkhabai Poitu khlai bukhubai subrai hini gosina rok simise Kaitor ni nukungni borok ngi mano Jesus Christ na phaina kasoka bini borok no aje dino na phayo adine je khobjak nai rok Jesus Christ bai molbrum ni bagai tongi nai je kalang jak nai rok yasko sungoi Jesus tewisha 1000 bosoni bagai raja sane phaipro yasko songi ma khulombai nai phiaba afro sabna logi nugnai je rapture haikaba Jesus na phaimani sala khobjak nai rok no Jesus ni logi nugnai nang tini je borok no munoi tongo a borok no Jesus bai baksa phaimani nugnai nang tini je borok Kaitor ni kongno saw a borok no nang sakna nyangi tongo a borok no nang Jesus bai baksa ka 1000 bosor raja sana bagai phaipro nang nugnai nang yasko sungoi khulomnai mokol ka hero na nake nang je borok no naslero a borok no nang Jesus ni logi nugnai afro nini position nini obosta tamung 아무리 bagay kapang tahokte buhuksong ani Kristo toy tahokte buhuksong ang norokno osray-saray kokno sanani musungo Jesus no na fanya kasuka zora tongsini nungbono sinisidi bkhabai Poitu khlaisidi bukhukbai subrai hini gosidi musangjakmani bodolo khobjak paisidi Kaitor nukungni borok ungsidi Kaitor no belaika hamjago Kaitor no khibia yakaria bo nungbai mang tongna musungjago te bonnono bini nukungni borok mang khlanya musungjago te a Jesus Christ jepro keplai ngai hallelujah jengno na phaina bagai phayana hallelujah afur nung ang khobjakna nangnai je khobjaknai ro borok belai hamsajak molbrumni langma borok nino amen so jora tongsani hallelujah jora tongsani tini nung obono accept khaime phanangi man but leri thangkangke o khairokmani mol paikangke aje mol sitrani mol haikaba atektoni molo nung belai tugnai belai sastini a molo nung jasakpana kahamung na musungdi kaham position nung phaiman glak phiaba tinini sal tabukni oje mol khairokmani mol Kaitor khairogui tongmani mol nung borok bu tharjak pano rapis pano samung sitra khlaijak pano tomon nung khaki pilkangke tomon jisuno bkhabai Poitu khlaike tomon Jesus Christ subraini gosi phaike nung tinibo muthangjaknani bagui joggo tinibo Kaitor no nini alai thangjak sayarokno kaisa pano muitu khlaiawoi delete khlaie soi kaham bai kathar bai ke katal bai ke norok bagui nana bagui tinibo Kaitor tiar Jesus Christ tiar hallelujah but nung se khaki filna bagui tiar ta
Tomon yes ang tini khaki phila musungo ang ani Jisu no bokhabai poito khlai kya te tini ang bokhubai subrai hini goshina musungke yes neng goshidi sadi ang osubrai neng ani baga suk samong kaham khlai marokno ang bokhabai poito khlayu neng ani bagi krosa kanta bujagai ani sumsok no susamanang poito khlayu neng ani bagi bujaka sastir jaka bahan sakak jakma bai ani kahamung khabang poito khlayu te tini ang ani bokhubai sawo Jisu neng ani subrai tomung tini goshi kangke neng bo Kaitor ni nukhungni boro te Kaitor bini awana masingsa hamari akketal amorok baike nan kebagi nanai amen klaisa but bekha baike poito khlaina nangnai bekha baike nang poito khlaina nangnai amen hallelujah khaklai tini bahai narom magnang liana bujiman khana Kaitor je tam khlaiman Kaitor khlaime Mungsa pan kre amen nangsa poito de khlai Parisang Kaitor na hambai rai bin kok thani bagai thank you Lord nini hamjak muni bagai nini kok thani bagai nang khibia nang yakaria nang belai ka ham Lord tini bo Lord nini kathang kok keplai kok bagai nang bless khlai kya te sing serengi man ka buji man ka Lord hambai Kaitor thank you Lord je live nai tong nai brong sakau nang buji mung roi bless khlai tong mani bagai hallelujah thank you Lord nang brong ni nokhong brong ni langmawa brong ni bebak area nang bless khlai nai koli tuidule guide khlai tong mani bagai Lord borong ni sakang nin katha tei yes Lord Jisu nin katha tei ang sarsawiru Lord hallelujah thank you Lord all live session ni bising tei nangoma ke phrangi tongmani bagai oh hallelujah oh ragara masteke shata thala reba dagara mogore bosteke Lord tabuk phano bukha baikhenno poitu khlai manya te mokolo chosma thopja kosom none sini manya awahai borong ni sakang nin katha teinyo saru aje bekha tabuk phano no poitu khlaima bekhano ang dagibo kok khlanai bekhang sidi poitu khlaine bekhang sidi aje soi phara sitra mokol muthubi tone ang Jisu mai sau kutul sidi ini jora paikya oh ratha karam mastiki hallelujah praise the Lord faringke ang asate kolok thanan phajing thanglak jeng obahai keno kaitoni kok bai kuplung layan Paritang tini buzora na layan prayer Tripura hastino Kaitor thani ya far layan joto MDC joto MLA joto minister EM CEM CM aba hakeno deputy CM joto official staff DM SDM block development officer joto no fadik se Kaitor thani submit khair layan Tripura hastine borong Kaitor thani submit khair layan Tripura hastine sikla rong Kaitor thani submit khair Tripura hastine joto nukhong Kaitor thani phari submit khair layan o ratha kharabagara mala rabadagara molori boto kore boste ke rakha rana tholori baste ke hallelujah thank you Lord for your love and grace Lord Tripura hastine ninisi Tripura hastine joto borong ninisi sikla salai ninisi nukhong khajak ninisi chakra ninisi bebak nini mangse Lord Jisu nini katha thenyang joto Tripura hastine borok ni sakor sarsawiru Lord bemarang sau kutolik Jisu ni mungmai joto bemano sau Jisu Kristo ni mungmai kutolik ang virus no sau Jisu Kristo mungmai kutolik oh ratha kara masteke reda dala rimagara bosteke thank you Lord thank you Lord Thank you, Lord. Oh, Lord. Nang joto MLA, MDC, they CM, CEM, deputy CM, joto minister, joto oba hikeno ADC ni joto EM tonglai, MDC tonglai, they DM, oba hikeno Lord, they joto SDM, block development officer, joto official staff rong no nang kahaman chok mung development samung ni bagay, they beba kaham ni bagay nang ready klai nang yapre shiri tanman bagay nana hambay, ang brok nang nini tani submit klayo Lord. Ang borok na nini tani submit klayo. Te borok na shaka kathar Jisu tanyang sarsawiru Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Nang kanamani bagay. Te nang yasak mani bagay. Amen. Amen. Hallelujah. Receive klay di. Ani biyamar kari kya hanay. Jisu mo yang hamsuk ka hanay receive klay di. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu mo yang hamsuk ka hanay receive klay di. Hallelujah. Jisu mo yang bagay biyamar kari kya hanay goshi di. Hallelujah. Sadi Jisu mo virus kari kya hanay goshi di. Oh, raka rata thala rimastikes goshidi Jisu mo kari kya hanay. Hallelujah. Ang kaham se, sakaham se, ang serangjak se, healthy se, mungsa bemar, virus ani langmaw kari, ang kaham se ni goshidi, je Jisu Kristo mo yung maka goshinay, bo hamsa zak. Hallelujah.
Praise the Lord. Tangi himala nini bukuk se nini pan tabuk seng mia ragobo tangai ragobo seng sereng laikya sini bukuk ni pan busuk boba hai. Hallelujah. Tomuno ob bukuk bai neng bekabai poitu khlai bukuk bai Jisu no subrai ni goshi manane no neng kaiton nukung ni borok ka. Tabuk o Jisu Kristo ni keplai mungbai neng tomuno goshi mungka ke ang kaham se ketar se ani langma virus keplai mungmanya bemar keplai mungmanya ang belai kaham se hamsa zak se healthy se mungsa ni langma khamia kerja kaham bai simisu kuplung ketal bai simisu kuplung Jisu Kristo te ang soi kaham kok se ni je goshi nai nga borok hamsa zak. Hallelujah. Neng se goshi na bagai ready da. Bekabai ke goshi di bukuk bai shadi. Hallelujah. Bekabai poitu khlai sugo bukuk ti khlai di ang kaham se Jisu Kristo na hamraka bini kesabayan kesah hamka ang hamsuka ni shadi. Hallelujah. Praise the Lord. Ji goshi manai bo belai hamsa zak. Hallelujah. Bini lang mau te hamya keplai ngitong manya. Ani beka ran sajak eng tong mani tini sapung via tabok ani beka serang zak puti sajamatia kaiton nor belai hamzago nini beka ran sajagya kaiton kok bai kuplong se te neng serang mang tong nai a serang mungnang Jisu Kristo mungbai nini sakang declare klayo. Oh hallelujah rata kara moste ke. Oh hallelujah gara gara baste ke. Thank you Lord. Thank you Lord. Rohit ani mokol yasa mia honisimi tangibo sago mokol tok tamnai mangse khlaio suri gradi dara Rohit poitu khlaidi nini mokol je phasingo sak sajak yagradi te sadi Jisu Kristo mungbai kri khani sadi mokol sagri tonai te mokol bemar khlai tonai phola hamiang no sau Jisu Kristo mungbai kutulik right now get out and heal in Jesus name. Rohit ni sakawo yes Rohit ni mokol nang yagradi. Oh rata kara maste ke Rohit ni sakaw je keplai ngi tongai phola hamiang no damro Jisu Kristo mungbai kutulik kri khani ni jara. Your time is out. Get out right now in the name of Jesus and heal. Hallelujah. Receive klaji Rohit ang hamka ni goshidi. Jisu Kristo me goshidi ang hamka hanai. Te nini testimony daktina sang kananai ang hamka Jisu ana hamre ka hanai. Hallelujah. Praise the Lord. Prashan, yes, ta wanadi kaito no belai ka hamzago. Ang kiriya Jisu, yes, nang ta kiri di Jisu nini logi tongo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Te ang norok no sanay norok Kaitor is a blessing itong na hamari man itong mani at testimony ni gala gini ni borok na sadi. Hallelujah. Mangke anobo share klay hordi nung is a blessing itong mani. Hallelujah. Tangis mali nini testimony se nini pan kaitor no bless klay itong mana kok no nung jefro loko bus kang sawo soitan tebo thor kiri jago o borok kaitor nukuni borok ang te bini pasing tangmanya ang te pailiya ni bo makaro a soitan. So abni bagino nin testimony si nini pan oje kaito non bless kaito mano supply mano tongdi amen ar nokuni bagai suri gradi kaito ni thani sengjo tono monoi tongi manani bagai bro meska kaito nono te nin nokuni borokno jotono hamzago norong ni nokuni malik tabu kaitor se Jisu Kristo se te belaike hamzago malik je to norong ni nokungni se Jisu Kristo se tabu malik norong ni nokungni so norok te wana nanglia nang bai thang tawan ni busak ni malik ni nokungni joto borok ni malik Jisu Kristo se amen hallelujah oh rakha ramaste kere hallelujah thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Bro meska brong ni langmawo Lord nang keplangi tong mani bagai. Te ini ni akaham na nang brong ni langwa kuplong klaidi tong mani bagai. Thank you Lord nang asike brong nokong na hamzak mani bagai. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. So fading ke tini asung nang situng ati kebuni nga request tong kang kedorok share klai mano titomuno blessings man mani testimony rog tong ka abo norok share klai hori mano comment section no teje tong lai rog borok nok tong kai ter bahake ni langma bless klai tong. Amen. Hallelujah. Te salbrum brum ang koinai tripura haste no kaiton thani ya fardi ni bukuk ba ya fardi ni nukung ya fardi ni kamino ya fardi te beba kaiton thani submit klai redi tang mala mungsa pon chini hani kri kaiton mangse je pro kaiton thani sing beba submit klai ro kaitora pro beba no control klai mano yes o ani sajlani sajak ani thani ya far kana klai deni apro kaitor klai mano hallelujah nang klai ta thangdi nang manya ang manya ang manya nang manya aboni bagan Jisu Kristo paima klai payo mama thei payo sini kesana bini sakaro jui manau bini sumso sini sumsok no bini sakaro jui manau hallelujah so khasrang di khatong thok di ang manya nang maya bagan Jisu Kristo pai klai paikya a klai mani banyo tini seng asake kaham angke kaham ngi tongoi mano amen hallelujah praise the Lord
Hallelujah. Praise the Lord. Oba keno somen brother ani bagai suridi ani yagara yakong yafa tolawo samani hamna bagai ang poitu khlayo Lord Jesus surima bai hamteng. Amen. Sumon ang okong sanamusungo nang belai keno hamsaza kaituni mokolo kaituno belai kena hamzago. Hallelujah. Te nini je debra yakong yafa tola je sawi tongmani abonang Jesus Christ mo damro tangi to nang receive khlai. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. Somoni sakawo. Yes, debra yakung ni yafa tolawo. Je sarai to nai fola hamyang mana sao. Kotolik Jesus Christ ni mongbai. Kotolik Jesus Christ ni mongbai. And I declare in the name of Jesus, heal right now. Yes, heal right now. Hamkan nang. Sumon nang just receive Khlai by faith. Poitu mani obono. Nugia fan nukha. Manya fan manka. Sokpa fan sokpa ke abono poitu no. A poitu man nang jishun thaniwo. Poitu Khlai bishas Khlai dini aze hamya hamzaks already. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Te keboni request to ani debrai yakni tumor hamna nai tongkha jishuni mongbai. Bro meska. Yes, Kaitor no bless Khlai tongo te kerikha gos gosi sidi kerikha nei. Tumor kerikha Jesus Christ mongbai. Gosidi tumor kerikha Jesus mongbai. Hallelujah. Nini faith se nini thaniwo mang plenge nyong nong nai. Wow. Kaitor ani langma make bless Khlai kan nang bai thang nini bukuk bai sanai. Hallelujah. Praise the Lord. Pretty hambai Kaitor no bini kok thai ni bagai dara nang Kaitor ni kok thai rok na asake bujirui sawo je sakno tension tongmani rok kosto tongmani rok joto no krengi bakha sarang tongo. Amen. Hallelujah. Kaitor norong no nini nong khongo te nono bai te nini nokhoni joto borong no Kaitor belai ke hamjago pretty. Hallelujah. Dara ani amani bagai kisa suri jagade ani ama lumja kisa suri jade misto Kaitor nono te nini amano nini nokhoni joto borong no belai ke hamjago. Poitu Khlai di kolom no Jesus Christ mo ere Khlai ro holai nei. Hallelujah. Take up lying tong manya bo. So sadi nini bukok bai. Ani logo logo sadi in the name of Jesus. Jesus Christ mong bai ke. Kolom ongkhor di. Yes, mistuni bini amani sakani kolom nang ongkhor di. Nin jora pai kya. Jesus Christ mong sao. Right now. Out in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you. Oh, ratakara mostike. Heal. Right now. Yes, I declare healing in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Nang hamre ramani bagai. Misto nini ama sarai engka just mang kangke bini saka yagri chade Jesus Christ moy hamka hanai. Hallelujah. Nang tabuk no result nok nai Jesus Christ mong bai. Amen. Amen. Sangsar bai chukna hawo sabni mong ya farza kamra Jesus Christ mong se. O mong bai ke possible bebak no kuthai ma basanai. Mokol no ya manung nai yakung yagman ya mahim nai. But kaisano condition poito ma Khlai nya Jesus Christ no bini mong no. Tomono poitu Khlai manya bisas Khlai manya ke nini bagaya. Tomono Jesus Christ no poitu Khlaio bisas Khlaio ke healing nini bagayo. Kabang ma je problem ngi tong solution nini thani sok pai nai. Al muthobjak lama nini bagani phiokjak nai. Jefro nang Jesus Christ no poitu Khlaio te jefro nang bini thani wo yafaro. Hallelujah. Praise the dara ani bagai kisa suri sakaham khai tongi mana bagai. 1 month lomani yagulo. Tabuk hamka hai Phano sak ragya ko khakla pisa sao sati ang nono sanani musung sati Kaitor belai ke nono hamjago. Hallelujah. So saiman de nini phan nini bai thangoliya tabuk Kaitor se. Hallelujah. Nang kathang tini segjora ma tomni Kaitor jari se. So phan borni fai. Hallelujah. Nang jefro week ngi tong puro ragranai sabo male Kaitor se. Elam bago kong sejak tongo. Hallelujah. So nang tabuk sak ragya hai ka ba belai kebel hangjagi tongo mano but ragranai sabo Kaitor se. In the name of Jesus satini sakang yak bero te Jesus ko thantinyo saro. A strong crack healthy nuang declare kai Jesus Christ mong bai. In the name of Jesus. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Lord nang yes satin nang kerak rekha te belai keno kerak agini slaven te be healthy kineng bono Khlai remani ba boxini remani ba ngina hambai Lord. Thank you Lord. Thank you. Hallelujah. Receive Khlai sati Jesus Christ ni mong bai ke. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Take care bo. Okay. Dara ani buslai bo
국상의 사위 동카 yes somen ang sanam musungo nung hamzak se already hamzak sade Jesus Christ ang hamkani sade kerikani sade alele by faith sade by faith nung ngiman awa sawi tongo tabok sadi by faith poito be sade kerikha hamkani sade hallelujah praise the Lord ham sukhani sade Jesus Christ na hamreka yes Lord someni sakang Jesus ning katam thino saro the Lord bin is a problem baslayo abon nang hamreka te abo ham sukha abon bagin no hambay Lord hallelujah thank you Lord dara chini parani bagai suri jadi politics nati onek kok banglai jak prosen ang nono sana musungo aing phasing mokol ta kai hodi kai tani kogo mokol kai di solution ini bagai ngai ti jesak mani yagara de bro problem kotor kotorung theng abon ni phasing ko applying phaiman glak hallelujah abono lek srai ke saiman di sam 91 sing abono saimano jesak yagara de bro problem kotor kotorung tong phano a problem a disease a hamya virus ni phasing ko applying phaimanya prosen riang ang nono sanan musungo aing phasing mokol ta kai hodi just kai tani phasing depending di bini phasing focus klai di solution bebak dong nai amen hallelujah praise the Lord fading ke tini asung siteng ang teasak logron thanglak okay tonima andara ani family ni bagi kisah suri jadi tonima nini family na kai to belai ke hamjago bonone kibiya yakaria nini nukuni borokno nini nukuni joto borokno hallelujah tangi mala kaitor asike hamjago bonorokno tuidula musung but nang poito da khlai hallelujah nani family to one problem to solution Jesus Christ se prashna kabang ma tongi man answer kaisana Jesus Christ se amen nang to one bisas khlai poito khlai ke tonima as a solution hamong healing te kabang ma je needs nong nukong nang mani tini nong nukong tini ni simi abo kuplong nai te yes Jesus Christ man declare kayo in the name of Jesus tonima te brong nukong sakao Lord ang nin te katana saro te akaham apply solution ani joto nangmung abrokno ang Jesus Christ ma ke declare kai bang sakao amen hallelujah oh praise the Lord thank you Lord hallelujah jiten sarani bagi suri jadi mol hamya zora Phano Kaitor bai kerangi tong manani bagi jiten nang belai special se Kaitor ni mokolo already ang thangnai sajak nang belai special just khasrang di tang hemale Kaitor nini nukhungo nini langmawo te bebak zorawono nai kol sugui bless klai ya pressure ma already Kaitor barza najak just Kaitor hambai sim sasili hambai Kaitor nang asake hamjak mani bagi hene hallelujah praise the Lord Gupta Tripura hallelujah praise the Lord chung Poitu Khlai nairok ni bagai suri jadi please yes Gupta Tripura already Kaitor ni thani bebak submit khlaijak te saimandi Kaitor sono belai hamjago bono Poitu Khlai bini mungno Poitu Khlai nairok ni bagai Kaitor already sing miao thangnayo sing serang laikya long life te protection kati mung abtongo tomo nung Jesus Christ na mungno Poitu Khlai bini mungno nang asawo bini mungno mang nang depend klayong ke kati mung nini bagay no hallelujah solution nini bagay no bebag lama pyokjak na nini bagay te bunis lai bara alai dang lai hallelujah physically maybe torture fainai je person kai to no Poitu Khlai hallelujah sungsani borok chini again jungi thangpayo so physically torture phaimano abono nang mokol ta kai hodi naidi spiritually sung already saved kai to nukni borok hallelujah to physically bo kai to no aba haike torture khlai reglak nini bagi solution kati mung tongo hallelujah so relaxing di kai to nini bagi choba khlai tongo chini bagi kai to choba khlai tongo Exodus 14:14 okong sijak tongo tam hnei kai to bai thang chini bagi choba khlai tongo amen sini samung tamo nilarang nani relax nani kai to hallelujah praise the Lord sini samung tamo relax nani noro Bible khulogin jadi Exodus lambrama angan kokborwe lambrama ni 14 tam sijak tong bai thang kai to chini bagi choba khlai tongo chini nini ani samung tamo relax nani kai to depend khlainan kai to asana ni kai to yes nang khlai si kai to ni bebag ya farenanse hallelujah praise the Lord so belai ken hambai kai to norokno belai keno tamnai hamjago te tamnai naikoli tongo Poitu Khlai ke kai to na hambai di thanglai sing 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 17 18 tam sijang nok tong thongmang tong dini saw suri sanmang tong dini saw te bebagono in all the circumstances kai to no hambai remang tong di amen hallelujah
Onozit dara ani bagai bismas hazak tongo te ani nini baina bismas hazak tongo te lomo te bini besazakbo lom tongo Onozit Jesu Christ mo kang declare kaya tangi tongo Onozit ni bini baini sako Lord ang te bini baini sarai ni sako Jesu ni kata tayo sarsawiro kolom onkol sidi in the name of Jesus right now out and heal oh rata kara mostiki thank you Lord for the healing thank you Lord hamre mani ba Onozit ni bini bai te bini sazak Lord hamsuka Jesu Christ ni mungbai amen hallelujah Onozit nang receive Khlai di amen ni by faith Poitu by ke te Kaitor hamre mano receive Khlai di Jesu Christ ni mungbai ke amen hallelujah praise the Lord ka Khlaio te ke buni kare kana okay dara okay Maya Zamatia dara ani mani bo oh hallelujah rata kara mostiki hallelujah okay gadana suri di bo kadagma salromoi Khlai dera mani okay Kaitor le Khlai manya Mungsa pan Khlai okay Khlai bisma dera jakna okay Kwrwi saimandi Kuthaino se Kaitor hamri mano mane kathang Khlai mano mokolno gen nugri mano bisma hamya tamnai yakung yak manya sai pruse abono se yakung yak mane mano means busuk jora phangnang sini Kaitor abono se srai ke puila saimandi hallelujah nang jepur Kaitor no srai ke siniwo blessings hamari hammong haino nini langma kuplongi thangnai amen ang obono norong thani first Kaitor ni kogno se yafaro nor khunju ko krek khana di Kaitor ni kogno jepur Kaitor ni kono khunju ko krek khana wo khunju be khana bakhaw sing jepur kuplong khlainawo kamsle hakka sing jepur chumuinawo kotok ni mala hakka sing jepur kanainawo afro tamu automatic joto healing ni joto nangma ni life kuplongi thango so first thing step Kaitor ni kog kuplong nani se hallelujah maya ang nor obon saramu sangnai nini ama je Khlai bisma je derajak Jesu Christ mo ang tinin declare kaya tangi tong just believe Khlai di hamoi thangnai amen in the name of Jesus maya ni bini amani saka Lord ang nini kathap thinyo sarsawiro nini kasabai bini kasa hamka yes first Peter chapter 2 verse 24 sejak tong mahai nini sekak jak mane bahan bai aka nini kasasa jak mane basak bai ke Lord chini kasa hamka yes aba kanang declare khayo maya ni bini amani saka bo Lord bisma tomuno musasuk baikha ba deraka just upon a problem bini joto sak hamka yes Lord nini kasabai bini basak hamra jaka bini deher hamka yes Lord thank you Lord nang hamre mani bagi thank you Lord nang maya ni bina mani nang srai ke hamre mani bagi amen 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 maya nang receive Khlai di Poitu Khlai sugoi hallelujah hamranai angya hamranai Jesu Christ se oh hallelujah hamranai Jesu Christ se hamranai Kaitor se Poitu Khlai di Jesu Christ no hallelujah dara ani bagai basuri jadi buwa saitongo ranjit Kaitor belai khenona hamjago buwa tomo sawitong kang sawo in the name of Jesus buwa sarito nai phola hame onkhor di they heal right now in the name of Jesus yes heal right now jisungbai ranjit hamka amen jisungbai nang hamsuka just Poitu Khlai di tai sadi amen nei hallelujah ang hamka Jesu Christ ni kasabane kasa hamka ni goshi di ranjit nang hamsuka hallelujah praise the Lord hallelujah dara ani family ni bagabe kisa suri jadi Sabitri Kaitor nini family no belai hamjago ang sanai tinin simin nini family na ani ta hanchidi obo Kaitor ni family ni goshi sidi Sabitri ang obono sanai nang goshi di tinin sim tabok no goshi di o family ani lia o afa o Kaitor obo nini sini sadi malik nang sini sadi hallelujah thank you Lord Sabitri ni bini nokhungni malik nang mani bagai Lord borong ni nukung nini si Lord bini family nini si Lord hambai Lord nang asake hamjak mani bagai bini family no thank you Lord hallelujah nang bless Khlai mani bagai joto rang pusani lama te joto nangma rokno ang declare khayo Sabitri nukung isakawo amen amen hallelujah praise the Lord hallelujah amen amen hallelujah ani ama dada younger brother te ani bakra zek songni bagai shurigradi borok kaitoni yasagi manmani bagai bro meska nang saimandi borokni langmao Kaitor samung khlanya chengkha
just tinin simen gosisidi hambai kaitor ani ama dada ani manai te ani angkara jogno nung o lama soya pressure tu mani bagai nini nokuni borok khlai mani bagai hanai tinin simi by faith gosisidi naidi nung borok ni langma salaijak mani nognai te borok ni yapri semano nung daktino mangpilio nognai amen hallelujah praise the lord so fadingke tini asung sideng okay proshanto dara ani bukrazuk ni bagai surdi okay tam problem abto nang salia kokre proshanto saimandi ni nakrazuk jesuk problem phana jesa haimyapan klajak te hang jisu christ ne kuplang mo sao hamka te kaham nang declare khayo kuplai na declare khayo jo to needs nang declare khayo jisu christ ni mongbai amen amen hallelujah Fading tini sing belai jora kahaman kha te kai tini kogo kuplong kha te hamui bo man laikha te kaitor bo sing bebak ya fari man laikha ang paithang ni kogo bo sanai malik jisu christ se hallelujah chukna habai sungsani malik jisu christ se chini malik jisu christ se hallelujah praise the lord so abni bag bini tani submit khlai hamri manai bose naikoli manai bose bebagono bless khlai manai bose lama kriya lama slami manai bose hallelujah nini life tam nang nangya bebagno nini life kuplong khlai ri manai nini langma kuplong khlai ri manai abo baithang jisu christ simise so taler sidi bakhabai ke bono poitu khlai sini suk sidi te bakhabai poitu khlai bokuk bai subrai hini gosidi yes jisu nangani subrai hini gosidi o jisu nangani subrai hini gosidi bakhabai poitu khlai Hallelujah. Joto blessings hamari, joto hamong, joto nangmani. Amni ni bagino. Tang mele Kaitor already luklai re baikya. But Jisu Kristo no je yasak nai roksi mise a Kaitor luklai re mano yasak imano bini nukungo nugui mano te bini langmao nugui mano. Amen. So asanung siteng joto hambai kana ni bagai reding itong baidi. Amen.